Mdalitso Aloyi yati boma ladzipereka pa ntchito yochepetsa chiwerengero cha odwala omwe amakhala pa mndandanda odikirira maoperation mdziko muno. Aloyi ayankhula izi pamwambo wokhazikitsa ntchito ya Specialized Medical and Surgical Camp omwe unachitikira ku chipatala cha Kamuzu Central mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mlipoti ili la Stefania Chiteka lomwe akuwerenga ndi Yamikani Makanga. Aloyi ati dziko la Malawi likupitiriza kukhala ndi odwala ambiri omwe akudikira kuti alandire chithandizo cha maoperation osiyanasiyana, ndipo ntchito ya ICSA ithandiza kuchepetsa nthawi yomwe anthu akhala akudikira kulandira thandizo la operation. Iwo ati ntchitoyi ikuyang'ana anthu omwe alibe kuthekera kolipira operation. Iwo anatinso madotolo aku Malawi apindula nawo pothandizana ndi kuphunzira kuchoka kwa akatswiri omwe abwere pansi pa ntchito ya ICSA. Taonapo ngati makampu amene wakuti achitika kufunikira anthu othandiza zinthu zosiyana-siyana ma-surgeons, tikuona anthu omwe amathandizira kubaya mankhwala osiyana-siyana aja, anthu akamapangidwa ma-operation, anthu amene wawa makampu akamachitika kukhalanso ngati capacity building yophunzitsana omwe ali mkati mwa sukulu ndi omwe ali kale ndi kadaulo umenewo nthawi yakenso ikhala yomweyi yophunzitsana, kusonyeza kuti tikuchulukisa chiwerengero cha madokotala athu omwe ali ndi kadaulo umenewo, zomwe zili zinthu zosangalatsa kwambiri komanso ngati ziko makamaka kumbali ya umoyo ndi kuti tikupita pasogolo. Oyimira bungwe la East Central and Southern Africa Health Community ICSA, Jones Masiye wati bungweli lakhazikitsa ntchitoyi pofuna kukwaniritsa cholinga chake chopititsa patsogolo thanzi ndi umoyo wa anthu poonetsetsa kuti akulandira chithandizo choyenera. Amasiye anati dziko lino pokhala membala wa ICSA lasankhidwa kuti lipindule ndi ntchitoyi chifukwa cha mavuto omwe likukumana nawo pa ntchito ya zaumoyo, kuphatikizapo kusowa kwa ogwira ntchito azaumoyo. Ali ndi mapatient ena amene anayika pa mndandanda amene anawuza kuti mwina akhala kuwathandiza kupita kwa nthawi. Ndiye ICSA titaona vuto limene tinati tipeze ma resources tathandiza anthu amene wakuti mwina wawo kuti boma liyembekeze kuti anthu amene omwe ataone kufikira chaka tingoona pa kanthawi kamodzi ndikwathandiza. So nchifukwa tabwera kuno kuti tione kuti kodi mavuto amene tingathandizewo ndi ati. Ntchitoyi ikuyembekezeka kuthandiza anthu ambiri mdziko muno kulandira maoperation mu nthawi yake. Unduna za umoyo wati kuzindikira matenda kansa ya mawere msanga komanso pereka chithandizo cha mankhwala mwachangu ndikofunika kwambiri pothandiza kuchepetsa imfa zodzakamba kamatendawa. Wachiwiri kwa wamkulu wa pachipatala cha Queen Elizabeth, Dr. William Peno, wanena zimenezi pamwambo okhazikitsa ndondomeko zokhudza kasamalidwe kamawere mu mzinda wa Blantyre. Edith Kaira ali ndi ripoti. Atawuzidwa kuti ndi kansa ya mawere, Mai Grace Kwacha anachita mantha kwambiri ndipo anaganiza kuti moyo wawo wafika kumapeto. Nkhani inawakhumudwitsa kwambiri ndipo analibe chiyembekezo. Komabe anasankha kulimbana ndi matendawa. Analandira chithandizo cha mankhwala kwa miyezi 5 ndipo lero ali ndi thanzi. Uthenga wawo ndi wakuti amayi asamaope kukayezetsa kapena kuchedwa kupita ku chipatala chifukwa kuzindikira matendawa msanga kungapulumutse moyo. Mene ndikuwalangiza onena kuti azibwera ku chipatala azifulumiza chifukwa chona kuti kansa ukangoyipeza mofulumiza ndikuona kuti thandizo limafulumiza. Andi olo ku chipatalako akaona kuti weyo uli pa stage yonena kuti ndiyofulumiza thandizo lake limayenda mwasanga ngati mmene zayendera zanga sizimachedwa ayi. Nkhani ngati imeneyi ndi imodzi mwa zomwe zalimbikitsa unduna za umoyo kukhazikitsa malangizo a chisamaliro cha mawere. Dr. William Peno anati ndondomekozi zithandiza kulimbikitsa kuzindikira kansa ya mawere msanga kudzera maphunziro komanso kuyezetsa kuti amayi adzitha kufunafuna chithandizo cha matendawa asanafike povuta. Kuyenera kutithandiza mu njira yonena kuti choyamba tikufuna kuti azimayi azidziwa mwansanga pakangati pali vuto. Zikakhala kuti adziwa mwansanga ayenera kupita ku chipatala. Kuchipatala kwakhoza kupita kuchipatala zawo zazing'ono kapena zazikulu, koma kuchipatala kakafikanso athe kuyenda kupita kuchipatala kwina kumene athe kuwapanga kuwatumiza kuchipatala zazikulu komwe athe kukathandizidwa bwinobwino. Ndipo yemwe anayimirira sukulu ya ukachenjede ya madotolo ya Royal College of Surgeons mdziko la Ireland, Dr. Cuba Gayeski anafotokoza kuti ndondomekozi ndi gawo lalikulu lolimbikitsa kuzindikira ndi kusamalira bwino odwala kansa ya mawere.
ndondomekozi azikhazikitsa kudzera mu mgwirizano wa unduna wa zaumoyo, bungwe la Agency for Scientific Research and Training Malawi, Royal College of Surgeons ku Ireland, komanso mabungwe ena omwe akugwira ntchito limodzi pothandiza ntchito za umoyo. Edith Kaira, MBC, Blantyre. Boma lati lipitiriza kulimbana ndi nkhanza poteteza anthu omwe akuzunzidwa, kuonetsetsa kuti ochitira nzawo nkhanza akuyankha milandu komanso kulimbikitsa ndondomeko zothandiza kuletsa nkhanza m'madera. Nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, ana, anthu olumala ndi chisamaliro cha anthu, Mayi Merina Vicha yanena izi poyankhapo pa zomwe zinachitika ku khoti la second grade ku Balaka pa mlandu wa nkhanza zapakhomo. Mesi Zamawa wafika ndi ripoti. Sabata yatha kunachitika zochititsa chidwi ku khoti la second grade magistrate ku Balaka pamene mayi wina anachoka pomwe anthu amakhala nkupita kutsogolo kwa oweruza kukapempha kuti bwalolo lichitire chifundo mamuna wake yemwe khotilo linampatsa chilango cha zaka zisanu kukakhala ku ndende atapezeka olakwa pa mlandu ovulaza mkazi wakeyo kwambiri mpaka kumuchotsa diso limodzi. Poyankhapo pa nkhaniyi, nduna yoona za chisamaliro cha anthu Merina Vicha yati ngakhale kuti nzomvetsa chisoni kuona ozunzidwayo akupempha kuti mwamuna wake achitidwe chifundo, izi sizikusintha mfundo yakuti nkhanza zochitira amayi ndi atsikana ndi mlandu waukulu omwe sukuyenera kulekereredwa. Na Vicha aonjezera kuti boma lipitiriza kuonetsetsa kuti chilungamo chikuchitika kwa onse omwe akukhudzidwa ndi nkhanza. Pesa chisoni nthawi zambiri kuti azimayi akachitidwa nkhanza amatha kuwabisa amene achita nkhanzawo chifukwa cha mantha umphawi uja ndanena kale kuti umphawiso ukupanga contribute ku mavuto amene akubweretsa nkhanza m'mabanja. Poganizira kuti andidyetsa ndani, andisamalira ndani, ndi chifukwa chake azimayi amalolera kubisa nkhanza zimene akukumana nazo. Umphawi umene utikawuthetsa kupyolera mu ma initiatives amene tayika ngati women economic empowerment chani, zimenezo zithandizira kuti zimayi azitha kukhala olimba mtima kuna kuti olo bambo atandiopseza olo atandisiya lero koma ine ndikwanitsa kuyika chakudya pa tebulo panga ndidya ndithu koma ndiyenera ndiyike nkhanza izi poyera kuti ndimasuke chifukwa nkhanza zimene akuzibisa lero mawa adzakhala maliro, adzakhala kuti aphedwa. Choncho tikulimbikitsa kuti azimayi asamabise komanso azibambo asamabise, azibambo azinena azima poyera kaya polira alire pokuwa akuwe koma nkhanza zisabisidwe m'mitima chifukwa zosatira za nkhanza zimenezi zikumakhala imfa kuluza miyoyo yambiri. Poyankhaponso pa nkhaniyi, mkulu wa bungwe la Warwick Maki Katerabanda wati ntchito yapamodzi kuthetsa nkhanza yomwe ikuchitika m'boma la Balaka pofuna kuchepetsa nkhanza ikuyenda bwino ndipo yayamba kubweretsa kusintha. Nkhani be kuti tikuchitabe nayo hando chifukwa kuti pali zifukwa zosiyanasiyana zimene azimayi asafuna kuti akachite report. Nkhani ina imakhala kuti amadali abambo yemweyo kuti mwina azathandize pakhomo pawo. Mbali ina imakhala mwina anazoyana naye analepa ubwezi naye anayo kaya muchikondi chitero. Ndamona kuti pana tikamumangisa wachikondi wanga komano ife tikamba kuti ngati ili nkhanza ikuyenera kuti ipangidwe report ndiponso ngati ili crime ikuyenera kuti ndithu ifike pana ku court kuti akhoti agamule moyenereka. Undunawu walimbikitsanso anthu kuti asamabise milandu ya nkhanza koma adzifotokozera mwansanga akuluakulu oyenera. Undunawu wati kuthetsa nkhanza za mtundu ndi udindo wa aliyense kuphatikizapo manja, atsogoleri a madera, achitetezo, mabungwe othandiza anthu komanso mzika zonse. Mercy Zamawa, MBC. Nduna ya zamdziko apita mkhito yati boma likhazikitsa ndondomeko yothandizira kuti akaidi azipeza ndalama paluso lomwe amapeza ku ndende kuti adzitha kuthandizika pa chuma akatuluka. Ndunayi yanena izi ku nyumba malamulo ku Lilongwe pomwe imayankha mafunso kwa aphungu omwe anadandaula kuti akaidi omwe amakhululukidwa ndi omwe akumakhalanso oyamba kupalamula milandu akatuluka. Bidisi Mwape walemba ripotili. Nyumba ya malamulo itakumana lolemba, unduna wa zamdziko ndi omwe unayambirira kuyankha mafunso kuchoka kwa aphungu.
phungu wa dera lapakati kumulanje akondwanena nkhumwa anafunsa undunawo pa zomwe uchite pakuchuluka kwa milandu yomwe akaidi omwe awakhululukira akuchita. Anankhumwa anauza nyumbayi kuti akaidiwa akusokoneza kudera lawo komanso madera ena ambiri ndipo akuononga ntchito zosiyanasiyana zachitukuko m'maderawa. Poyankhapo nduna ya zamdziko apita mukhito anavomera kuti kutulutsa akaidi akawakhululukira ndi vuto lomwe ati likukhudzanso maunduna osiyanasiyana. Ndunayi yati mayendedwe a akaidiwo akawatulutsa kuti akafike kwawo komanso kusalidwa ndi ena mwa mavuto omwe akuchititsa kuti akaidiwa adzibwerezanso kupalamula milandu ndi kumangidwa. Apa iwo apempha anthu mdziko muno kuti adziwalandira akaidiwa ndi mtima wonse komanso asamawasale poti ati ali ndi maluso omwe akhoza kuthandiza nawo chitukuko cha m'maderawo. Sitikuchitapo zofunikira kwambiri makamaka tinene kuti munthu amene mwamphunzitsa carpentry mwamphunzitsa and then mukumuwuza kuti azipita koma alibe chida chilichonse ndipo vuta kuti akhoza kukatani akhoza kukapitiriza ntchito imene waphunzirayo. Ndifake tikunena kuti kunduna kwathu tifuna tibwere ndi programu ina imene tikufuna kuti ma products onse amene akumachokera kundende kwathuku mwina tiwachite commercialize kuti tizitha kuwagulisa. Tikagulisa ndalama zake ziyazipite zikathandiziranso anthu azathu akundende. Ndicho linga choti ma prisoners athuwa akamatuluka kuti akupita ku midzi azikhandikena kake kokayambira umoyo wina. Chifukwa zimenezi ndi zimene zikuwapangisa kuti kumudzi kuja akumakhala kuti alibe chochita. Ndikufunanso kuti achite apalamule mulandu wina kuti abwerenso akakhale kundende. Ndipo poyankhapo pa mavuto omwe anthu akukumana nawo kuti apeze ziphaso zoyendera ma passport, ndunayi ati boma lakhazikitsa ndondomeko zogwiritsa ntchito luso la makono kuti anthu adzithandizika mosavuta. Choyambirira chimene timapanga ife timafuna kuti tichite pitisire ma services ochita print ma passport kufupi ndi wanthu. Pakali pano takwanisa kukhala ndi ma centers 4 ochita print ma passport. Ku north akuchita print paoka, kuno ku central akuchita print, kumangoja akuchita print komanso ku Blantyre akuchita print paoka. China chachiwiri ndichofuna kuti system yathu itikonze ikhale system yoti munthu akachita apply azitha kumaona bwinobwino kuti passport yanga ili pati mpaka na siku lokatuluka. Chimene tikufuna kwambiri ndiyoti tichepese kwambiri kufikirana pakati pa anyamata athu a immigration komanso ndi anthu. Pakadali pano nyumbayi yayamba yayimitsa zokambiranazi mpaka lachiwiri pomwe aphunguwa apitirize kuunika magawo osiyanasiyana achitukuko mdziko muno. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Padali pano nduna ya zamdziko apita mkhito yati zokambirana zili mkati pakati pa Malawi Police Service komanso mabanki kuti anthu opalamula milandu pa msewu adzilipira chindapusa kudzera pa makina amakono. Mkhito anena izi ku nyumba malamulo pomwe amayankha mafunso kuchokera kwa aphungu. Ndunayi yati boma likudziwa za nkhani zakatangale zomwe zimachitika ndi apolisi apamsewu choncho ncholinga chawo ndikuonetsetsa kuti zonse zikuchitika pa makina amakonowa popewa katangale. Digital transaction pano tili pafupi cha kumapeto. Malawi Police Service amakambirana ndi amabanki kuti apeze platform system yabwino yoti anthu azithadi kuti akapereka ndalama zikafika straight ku banki. So tikamaliza kugawo kameneko anthu onse aziwisidwa kuti kuyambira pano sopano sipakhalanso kutenga ndalama kupereka kwa msilikali koma ndiye kuti aliyense azitha kulipira kandi Airtel Money alipire pa Airtel Money kaena afuna kuchite swipe ya card achite kuchita swipe card. Tichepese ndalama kusinthana manja pakati pa apolisi ndi anzathu amene alakwira malamulo apansewu. Mugonera nkhanizi kuchokera kuno kwa MPC ndipo mawa uno muli ndine Austin Kachipea. Tentonenso mitu yake. Unduna za umoyo wati boma ladzipereka pa ntchito yochepetsa chiwerengero cha odwala odikirira maoperation. Boma lati lipitiriza kulimbana ndi nkhanza kuonetsetsa kuti ochitira nkhanza anzawo akumangidwa komanso kuyankha milandu. Ndipo bungwe la Copyright Society of Malawi kosoma lapereka ndalama zokwana 1.8 billion kwacha kwa anthu ochita zaluso mdziko muno. Takulandirani ndipo nkhani zathu zipitirira.
Ofesi yona zachitukuko cha zamalimidwe ya mzuzu ADD yalangiza alimi kuti azitsata ulimi wa makono komanso kusamalira zachilengedwe kuti azitha kukolola chakudya chokwanira. Modzi wa akuluakulu ku ofesi achimwemwe Mambungu anena izi ku Enyizeni boma la Mzimba pamwambo okhazikitsa ndondomeko ya chaka chino yolimbikitsa njira zamakono za ulimi. Chisomo Manda wafika ndi ripoti. Alimi ambiri aku Enyezeni boma la Mzimba akusimba lokoma kamba kuti makomo awo ndi amwana ali renji. Izito zili chomwechi kamba kuti makomo ambiri alimiwo muli ziweto zosiyanasiyana komanso madimba ndiwo za masamba. Kupatulapo alimiwa akumatsatira ulimi wa makono. Ambiri mwa alimiwo anauza MBC kuti kwa iwo njala ndi mbiri yakale, ndipo anakakonda kuti alimi ena onse mdziko muno atayamba kutsatira njira za makono zomwe iwo ati nzopindulitsa. Mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi yona za ulimi kumpoto kwa boma la Mzimba achimwemwe Mambungu adalangiza alimiwo kuti apitirize kutsatira njira za makono za ulimi zomwe zimasunga chinyontho, ponena kuti dziko lino likuyembekezeka kukumana ndi nyengo ya ng'amba kamba ka nyengo ya El Nino. Tikumemeza alimi kuti aike patsogolo njira zomwe zingathandize kuti akolole madzi, ndicho linga choti ng'amba ikamazachita ndi kuchepa kwa mvulako mbewu zizakhalebe zikukula. Ndi njira zomwe pano pati kuamemeza alimi ndizoti wani apange manyowa okwanira, chifukwa manyowa akaika minda akathira minda amathandiza kusunga chinyezi kuti mbewu zikulebe bwinobwino. Njira zina tikuwabuza alimi kuti apange ulimi wa mabedi omwenso umathandiza kusunga madzi, komanso tikuwauza kuti akumbe migero kapena tinene maswale omwe amathandiza kukolola madzi, ndicho linga choti mbewuso zizakula mosafowoka. Wapampando wa mabungwe omwe anakonza mambo a Thomas Ngwira anati alimi mdziko muno akuyenera kuyamba kutsata njira za makono za ulimi kuti adzipindula ndi ulimi wawo. Taona ntchito zambiri zochisakaso ngati kusamala mtsinje uja wa Lunyangwa, komanso minda kuiteteza kudzera munjira ntchito zosiyanasiyana, ziweto kupanga manyowa, komanso kugwira madzi kudzera njira zosiyanasiyana, akalozera, taona mavetiva, taona zosiyanasiyana. Ndifuna tilimbikitsa alimi kuti zimene akupanga kunozi zifalikire Malawi yonse. Alimiwo pakadali pano akukangalika kudzala mitengo mphepete mwa mtsinje wa Lunyangwa kuti mtsinjewo ubwerere mchimake. Chisomo Manda, MBC, Mzimba. Munkhani za malonda. Bunge lotolera msonkho la Malawi Revenue Authority MRA latsindika kufunika kuti olemba nkhani athandizire pa ntchito yolimbikitsa anthu kuzindikira zakufunika kokhoma msonkho mosakakamizidwa. Polankhula pa mapeto amaphunziro agulu omwe bungwe linakonza ku Mangochi, mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Awima Chalulu ati kulemba bwino nkhani zokhudza kufunika kokhoma msonkho pa nkhani zachitukuko kungathandizire kuti anthu asamanyalanyaze kupereka msonkho. Owen Mavula ali ndi ripoti. Polankhula pa maphunziro a olemba nkhani m'boma la Mangochi, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Malawi Revenue Authority Awima Chalulu wati atola nkhani ndi gawo limodzi lofunikira pa ntchito yoonetsetsa kuti anthu ali ndi chikhulupiriro pa ntchito yotolera msonkho yomwe bungweli limagwira. Kotero iwo ati kupereka uthenga operewera kapena olakwika pa nkhani yokhudza misonkho kuli ndi kuthekera kosokoneza ntchito za malonda komanso ntchito yotolera msonkho mdziko muno. Pamenepa Achalulu ati cholinga cha maphunzirowa kunali kufuna kuti atola nkhani azame pamomwe angaperekere uthenga okhudza ntchito yotolera msonkho kudzera mu nkhani zomwe amalemba. Chifukwa kuti anthu apereke msonkho amayenera kuti amvetsetse kuti chifukwa chani msonkho tikuyenera kuti tilipire, chifukwa chani aboma ayika misonkho imeneyi kuti anthu azilipira, amabizinesi azilipira. Choncho ifeyo tikamagwira ntchito imeneyi sitingagwire ntchito patokha, chifukwa ikusowekera kuti anthu amvetsetse. Ndiye timadziwa kuti atola nkhani amatha kutufalisa nkhani mosiyanasiyana. Inuwo ndi upangiri, ndi ukatswiri, atola nkhani ndi ukatswiri umene amatha kutenga zinthu zimene za msonkho zija kuzika mnjira yokuti anthu azimvetsetse ndi kufalisa malo osiyanasiyana. Mwazina bungwe la MRA limawunikirana ndi atola nkhani
zokhudza ndondomeko yotolera msonkho ya electronic invoicing system komanso misonkho ina yomwe ili mu ndondomeko ya zachuma kuphatikizanso msonkho okhudza anthu omwe ali ndi nyumba zomwe amagwiritsa ntchito kuti apeze ndalama pakutha pa mwezi. Mmodzi mwa olemba nkhani omwe achita nawo maphunzirowa ndi Ayamba Kandodo wa Nation Publications. Mwinaso anthu ena amangonena koma ifeyo ngati kuti anthu amene tili atola nkhani tizitenga zimene tikazipereka kwa anthu ndipo anthuwo akazimvetsetsa bwinobwino kotero kuti zimene zimapangisa kuti aziona kuti misonkho ngati yoyipazi akaona kuti zimenezo ndi zonama tikukhulupirira kuti iwonso akapangisa kuti misonkho ija azilipira foti misonkho ndi yofunikira kwambiri ku dziko lino la Malawi. Maphunzirowa anabweretsa pamodzi atola nkhani ochokera mnyumba zofalitsa mawu komanso kusindikiza nkhani mchigawo cha kummawa. Owen Mavula, MBC Mangochi. Boma lati kupititsa patsogolo ntchito za luso kungathandize kupeza ndalama zochuluka zomwe zingathandize pa chitukuko cha dziko lino. Mmodzi mwa akuluakulu mu nduna wa chinyamata masewero ndi chikhalidwe Ahafre Mpondaminga ayankhula izi pamene bungwe la Copyright Society of Malawi Kosoma limapereka ndalama zokwana 1.8 billion kwacha kwa anthu ochita zaluso m'dziko muno. Zambiri mulipotili. Ampondaminga anati ochita ntchito zaluso ali ndi kuthekera kuthandiza chitukuko cha dziko lino ndipo umboni wake ndi pomwe bungwe la Kosoma lapereka ndalama zokwana 1.8 billion kwacha kwa anthu ochita zisudzo ndi ntchito za sangulutso. Iwo anati boma lichita chilichonse chotheka pofuna kutukula ntchito zalusozi. Tenga walero ndonena kuti mwambo walero wanguphera mphongo nena kuti ntchito ya luso yanza toyimba opanga mafilimu komanso azolembalemba ndiyena yikulumikizana kwambiri ndi masomphenya dziko lino a Malawi 2063 yomwe ino timanena kuti dziko la Malawi likhale ndi upangiri opeza njira zopanga chuma komanso kuti dziko la Malawi lichoke mu mphawi. Mwambondo wakulu kwambiri chifukwa chonena kuti ndalama zaperekedwa apa ndi zochuluka komanso monga maonero nena kuti ndalama izi ndi za gulu chatimati blank media level kusonyeza kuti pali magulu enaso amene Kosoma ikhala ikugawa. Izi zikungotitsimikizira kunena kuti titagwirizana tonse monga dziko ndi kuthandiza aluso athu atukuka komanso dziko litukuka. Mkulu wa bungwe la Kosoma Adora Makwinja anati oyimba nyimbo ndi amene alandira ndalama zambiri pafupifupi 1 billion kwacha koma analangiza ochita za nsangulutsowa kuti azifalitsa nkhani zolondola masamba a mchezo. Tikuona kuti pakuchuluka kwambiri kukamba nkhani zobodza zopanda umboni mwina zonena bungwe kapenanso kulalikira kuti anthu amabera luso amabera ndalama chani ndi nkhani zosakhala bwino zimene zikumachuluka kwambiri masiku ano. Ndiye tinayankhulapo nagwiritsa ntchito tsiku la lero kuti tipeze mwayo thandizira kuti anthu mwina asamachulutse kukamba zinthu zabodza ngati ali ndi nkhani ina imene sakuyitsata bwino ndi bwino kufunsa kubungwe kwathu ndipo tili ndi njira zambirimbiri zimene angatipezere kaya ndi pa social media kaya ndi kutiimbira mafoni kaya ndi kufunsa kwa wina aliyense amene amagwira ntchito Kosoma komano si zabwino kuti azikhala akuuzana zinthu zonama fa zinthu zonama zimapita patali ndiyenso zimawononga bungwe. Modzi mwa omwe alandira ndalamazi a Joyce Chavula ati nzonyaditsa kamba kuti khama lomwe akuyika pa luso lawo likupindula. Ine ngati modzi mwa amene ndakhala nawo mu top 10 chaka chino ku maloyalties a Kosoma ndilokondwa kwambiri ndipo ndinothokoza kuti ntchito yathu ndiye kuti ikuonekera ndithu ndiye kuti tigwira ntchito imene anthu akuiona komanso akumatha kuyigawana ndifakira fika pa malo pano tsiku la lero. Ena mwa oyimba omwe alandira ndalama zambiri chaka chino ndi Physics, Onesimus, Zeze Kingston, Driemo, KOK ndi St. Vincent Masea, MBC Lilongwe. Munkhani za masewero, mkulu wa polisi mdziko muno Richard Luhanga wapempha timu ya mpira wa miyendo ya Brigos kuti ilimbikire pa masewero ake kuti ithe kutenga zikho za mipikisano ya FDH Bank Premiership komanso Airtel Top 8. Luhanga ayankhula izi pa phwando lomwe anakonzera osewera timuyi ku area 30 mu mzinda Lilongwe. Zambiri mulipotiri.
Atangomaliza masewero omwe timu ya Blue Eagles inali nayo ndi timu ya Kamuzu Barracks mu FDH Bank Premiership pa bwalo la masewero la Sivo ku Lilongwe, timu ya Blue Eagles inayitanidwa kukacheza ndi kukaonera limodzi masewero achitsiriza a World Cup limodzi ndi mkulu wa apolisi. Aluhanga anayamikira timuyi pochita bwino mu masewero ake a Airtel Top 8, koma anawuzanso timuyi kuti izi zilibe ntchito ngati sangapeze chikho cha Airtel Top 8 komanso cha FDH Bank Premiership kapena kumaliza pa nambala yabwino pa masewerowa. Ligi titeka chikho cha Airtel ndemuona kale kuti tikulimbikira chimene iso titane titenga asamala azathu amene tipikisane nawo titazakumana ndi Wanderers nthosekerera kwambiri kuti tizayichinye bwino chifukwa tufuna titenge chani chikho chimene chichi nkumatenga osanena kuti tangotenga pa popepera koma titenge ponena kuti tinalimbikira mpaka tachita nidi ndiye anyamatawa tukuyembekeza kuti achite zambiri, tukuyembekeza kunena kuti athe kutenga makabowa, athe kuwina ligi. Polankhulapo mphunzitsi wamkulu wa timu ya Blue Eagles Adeklek Msakakuona anathokoza aluhanga komanso Malawi Police Service kamba kowapatsa chilimbikitso, ndipo iwo alonjeza kuti akwaniritsa masomphenya omwe ali nawo pa timuyi. Hai, pressure libe. Zimene kufuna management yathu komanso ife zimene kufuna ngati makochi komanso ngati Blue Eagles. Blue Eagles ni timu yabwino kwambiri, singana meya nkele zinavuta 2023 kuti kwa Super League komabe natuluka siku la league lene otherwise ndife timu yabwino kwambiri ndipo zikuzimatenga amatuma kudzasonera kuti tikozotenga ndipo ngati Blue Eagles kufanira kachi kumene kwambiri. Game iyi ndi game number 10 ndio sande masewero kwa 5 first round komanso 15 second round magame 20 amata sana kuti tibusoni ite ndambiri chose kuzochitika ngati Blue Eagles tibe pa ndanda ndo amati titenge Super League. Blue Eagles inagonja ndi timu ya Kamuzu Barracks 2-1 mu masewero a mu FDH Bank Premiership ndipo ili pa nambala 4 ndi ma point 19 mu mpikisano wa FDH Bank Premiership. Yamikani Makanga, MBC Sport. Tikatere tamaliza nkhani zathu mauno, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Unduna zawo moyo wati boma ladzipereka pa ntchito yochepetsa chiwerengero cha odwala odikirira maoperation. Boma lati lipitiriza kulimbana ndi nkhanza kuonetsetsa kuti ochitira nkhanza anzawo akumangidwa komanso kuyankha milandu. Ndipo bungwe la Copyright Society of Malawi kosoma lapereka ndalama zokwana 1.8 billion kwacha kwa anthu ochita zaluso mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Austin Kachipeya, mawa wabwino. Bwino kwa nonse, ino ni nthawi ya zanyengo. Tikuyembekezera nyengo yozizira kupitirira mauno komanso nyengo yopanda mitambo masana madera ambiri. Tikuyembekezera nyengo